Rchahpai ye, nouhkha. Tei bimo chung lilam khe naima somoi tong phi nai. Somoi tongnai, chini chairman se abo somoi le si tong sing khe, o bikta lasing phano khe chung no lasing nai khe Reverend A Sangkuma bung chung no lasing nai. Hing khe chung no lasing pai ye, o bikta lasing pai khe, lasingmo pai khe, Purthimbi sole bo zaga wo Probhu ang le hing rung ya, rung ya, rung ya khe le ma thanng nai se. Se to yao to bai di. Inga bao. Se to yao to bai di. Inga bao. Sacrament chung tongnai. Kabo khe jugal nai khe Reverend Lalengdia Nameska, Longklai area coordinator bung nai. Hing khe sacrament jugal thing nangkhruhnai brouh khrouhdouh tong ou, aro khe taoh pore khouhlai da na. Houhgra Nehemia Naising. Kenoima houhgra Kouhreha Naising West. Kethamma houhgra Silal Thara Naising West. Kebroima houhgra Jaloma Boikhonto. Kebama houhgra C Somriana Asapara. Kedouhma houhgra Zirkonga Kanchanpur Brupara. Abo dei khe ye sorgo ongmo dei ro ha wo ongphai si thou. Smai kta ni somoi yo le Jisu Khristo se nuh ye, Isor bai mnusu ni se bini bsaoh keha tongmo bai se, Isor ongmo ni bini yakmar tong, mnusu ongmo ni yakmar tong, abo bai khe tuikhouh bai ongmo bai se, Isor Mpha se Bsala no khe. Isor khasu ye ba nang mungsa, Eden ni pap thang bibao ye, thui yag nai ongmo no khasa ye, kosto no yachaoh ye ongphai ha. Reverend Sangkuma, bung khe first prize ya. Thank you for watching. Like, subscribe, bell icon, rao ri no ta pao lai.